Kunali mwana wa bilioneya wina ku Malawi kuno, Atupele, yemwe ankakhala umoyo wa khatekhate. Sanaonepo mavuto ena aliwonse kupatula mavuto oti koma ndiye kukutentha, koma ndiye ndakhuta bwanji. Sanayendeko mtunda wautali wapansi koma pa galimoto basi. Kudwala chimfine ndiye kuti wadwalika pamenepopo mpaka madokotala akutali abwere. Tsiku lina Atupele ankayendetsa galimoto yekhayekha ndipo anafika pa bridge ina yomwe ali mkati moyendetsa, pa tayala linaphulika. Anatuluka mgalimoto nati, "Sindikukhulupirira izizi zandichitikira ineyo." Pamene papa ndiye nkumatani? Oh, Google. Anatulusa foni, kulowa pa YouTube nkumayang'ana machosedwe a tayala, ndipo anakwanitsadi kuchosa tayala lophulika lija ndi kutenga spare tire kuti ayike. Ndipo ali mkati moyika spare tire ija, inu mukudziwa mabridge akwathu kuno ambelewere mpaka mipata ina kumaoneka pansi. Choncho mwangozi anagunda nati imodzi ndi kugwera pa mpata unali pa bridge paja. Iyi nati isagwere, anapezekanso wagunda manati ena atatu otsalaja, onse nkugwera pasi pa bridge m'madzi. Ma rich kids manjenje, anasowa chochita, stranded, nkungoti dzoli, nthawi nkumapita chifukwa popanda ma wheel nuts zinali zosatheka kuti ayike tayala lija. Anasamira galimoto atapsa mtima, ma stress to, osowa chochita. Maminisa anadusa ndipo mkulu wina wachikulire anadusa pamalopo, ndipo atamuona Atupele okhumudwa anafunsa nati, "Vuto ndi chani, mwanawe?" Atupele analongosola zonse. "Manati onse apita, apano palibe chomwe ndingachite popanda manati amene wawa." Mdala uja anayankha nati, "Basi, zokhazo?" Atupele nati, "Inde, uchose nati imodziimodzi mawiro atatu otsalawa pamodzi akhala atatu atatu, ndipo akuyendesa nkukafika komwe ukupitako, ndipo ukagula imodziimodzi ndikungowonjezera basi." Atupele kukamwa kakasi nati, "Wow!" Sankakhulupirira kuti solution ya simple ngati imeneyi inamupita pati osayiganiza. Ndipo mkuluja akufuna kumapita, Atupele anamuyimitsa nati, "Ankolo, ndifunseko, kodi ndiye kuti munakhalapo ndi galimoto?" "Mwanawe, usandilaule, sindinakhalepo ndi galimoto olo njinga ine yakapalasa. Kwanga nkuyenda ndi mapazi nkumazivutisa nyerere mu nsewumu moyo wanga onse." Atupele mutu osagwira nati, "Ndiye munadziwa bwanji zoti nditha kuchotsa manati amatayala ena zija?" Mdala anamwetulira ndi kulankhula chinthu chomwe Atupele samachiyiwala mpaka pa tsiku la lero. Mdala anati, "Iweyotu umangoyang'ana za vuto lomwe uli nalo, pomwe ine ndimayang'ana solution la vuto lilipolo." Ndipo kumene kuku ndiko kusiyana kwa mwana wa munthu olemera ndi mwana wa munthu osauka. Maganizo a munthu akangogona pa vuto lomwe lilipo, ndipo mweno umakhala wakhungu pa yankho la vutolo. Ndi mawu awawa anamusintha kaganizidwe ka Atupele mpaka pa tsiku la lero. Ndipo phunziro langa mu nkhaniyi, mulipo anthu ambiri omwe mumaganiza zoti anthu omwe ali ndi chumawa ndiwo ali ndi nzeru zambiri ndipo ndi chifukwa chake ali ndi chuma, ndipo ndi bodza la mbirimbiri. Ambiriwa maganizidwe awo mwinanso bola nkhuku ya dudu, koma chuma ndi mphaso yomwe Mulungu amangopereka kwa yemwe wamfuna. Nzeru zozama nthawi zambiri zimakhala mwa anthu omwe alibe kalikonsewa, kamba kuti umphawi nthawi zonse umapangisa munthu kuwira mutu wake ndi kukhala akusakasaka ma solution mpaka kalekale. Ndipo zimene zizi ndi zomwenso zimachitikira ambirife tikakhumudwa, nkhawa, madandaulo, pamene pa brain yathu m'malo mogwira ntchito ina ndipomwe imangobwereza vuto lija. "Janet wandiswera mtima, dazi langa likukula pomwe awa ali ndi tsitsi." Busy kuyang'ana mavuto osati ma solution. Mavutodi alipo ambirimbiri osiyanasiyana, koma sizikutanthauza zoti mungogonerera mavutowo nkumangolingalira what went wrong. Kulingalira kwambiri sikusolva vuto lanu, koma action ndiyo imasintha mavuto. Kumangokhalira kulingalira kuti kodi banja ndingalipeze bwanji, nzopanda pake, koma kuyamba kufunsira omwe mukuwafuna mutawakwatirawo. Mwayenera kuyamba kutenga ma steps oti muzipita chitsogolo, ndipo musafowoke kamba kuti ena ake zikuwayendera smooth nkumapita chitsogolo. Musayiwale, ena anangozipeza zopangapanga kale makolo awo, iwo akungopitiliza, osati ndi anzeru ayi. Ena nzangongole, ena ndi okhwimawa, ena anaphera anthu kuti azipeze, ena ndi mbava, ena kumene ndi za ana amasiye, pomwe inu ndine tikuchita kupanga foundation pang'ono-pang'ono, osafowoka, osasilira kwambiri, osataya chikhulupiriro, chifukwa inuyo nkutheka ndi anzeru koopsa, koma chuma si nzeru, koma ndi mwayi ochokera kwa Mulungu, chifukwa kuli ena olo nzeru mulibemo koma akutchedwa mabwana. Ndine Dini Studios, ndathokoza kwambiri kamba koonera nkhaniyi. Musayiwale kupanga like komanso kuyika comment kuti timve zomwe inu mukuganizapo za nkhani, ndipo pamapeto pakenso osayiwala kupanga share ndi kupanga tag anzanu aja, nawonso azamve nawo za uthengawu. Thank you.